Rússar neita að hafa verið að verki þegar flugskeyti hæfðu lestarstöði í borginni Kramatorsk í austurhluta Úkraínu í morgun, þar sem tugir létust og hátt í 100 særðust. Fréttaritar RÚV heimsótti borginna Borodjanka sem í rúst eftir sprengjuregn rússneska hersins. Hrun, bragur, spilling og arðrán meðal þess sem fólk á förnum vegi hefði að segja sölun á Íslandsbanka. Öðrum fannst fjármálaráðherra hafa staðið sig vel. Hagfræðingur telur að lög hafi verið brotin en Bankasýslan vísar því á bug. Rúmlega 30 bandarískur ferðamaður lést í snjóflóði í Svarfaðardal í gærkvöld. Þrír menn lentu í flóðinu og eru hinir tveir mikið slasaðir. Vettvangsrannsókn hófst í dag. 11 flokkar bjóða fram í Reykjavík í vor, framboðsfrestur rann út á hádegi. Minnstu munaði að Reykjavík besta borgin fjalli á tíma, þar sem listar framboðsins með ríflega 240 meðmælendum fundust ekki. Alzheimer-samtökin og Parkinson-samtökin fengu í dag höfðinglega gjöf frá líknarsjóði Oddfellow. Í fyrsta sinn aðstaða fyrir þá sem nýlega hafa greinst með heilabilun. Gott kvöld. Tugir eru látnir og þar á að minnsta kosti 10 börn og hátt í 100 eru særðir eftir flugskeyti hæfði lestarstöði í borginni Kramatorsk í austurhluta Úkraínu í dag. Utanríkismálastjóri Evrópusambandsins segir Rússa enn og aftur reyna að loka helstu flóttaleiðum frá átakasvæðum. Við vörum við myndum sem fylgja þessari frétt því þar kunna að vekja óhug. Fjöldi fólks var á lestarstöðinni í morgun þegar 2 flugskeyti hefðu hana. Þar beið fólki þess að komast frá borginni, en ríkisstjórn í Donetsk hafði undanfarna daga beint því til íbúa héraðsins að forða sér vegna yfirvofandi loftárása rússneska hersins. Að sögn yfirvalda í Donetsk héraði eru að minnsta kosti 50 látnir og 98 særðir. Vlodimír Zelenský, forseti Úkraínu, ávarpaði finnska þingið í dag. Stjórnvöld í Moskvu bera hins vegar af sér allar sakir og segja Úkraínumenn sjálfa hafa verið að verki. Talið að rúmlega 10 milljónir Úkraínumanna hafi flúið heimil sín eftir að innrás Rússa hófst. Josep Borrell Fontelles, utanríkismálastjóri Evrópusambandsins, sagði Rússa enn á ný reyna að loka flóttaleiðum með árásinni á lestarstöðina. Borrell og Ursula von der Leyen, forseti framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins, eru komið til Kænugarðs, þar sem þeir funda með úkraínskum stjórnvöldum. Von der Leyen sagði á Twitter síðu sinni að heimsóknin sendi skýr skilaboð samstöðu Evrópu með Úkraínu. Borodjanka einn af bæjunum sem rússneska innrásarliðið skildi eftir sig í rúst þegar það hörfaði frá norður Úkraínu. Jón Björgvinsson, fréttaritari RÚV, ferðaðist þangað með konu sem verið hafði sambandslaus við foreldra sína þar í mánuð. Slóð eyðileggingarinnar teygir sig í 20 kílómetra í allar áttir og brúin yfir til Borodjanka meðal þess sem hér hefur orðið sprengjum að bráð. Ekkert símasamband heldur og ég slæst í för með Vítu sem að reyna að vitja foreldra sinna sem hún hefur ekki fengið neinar fréttir af í heilan mánuð. Eina leiðin í gegnum skóginn sem ekki beint hentugt fyrir lítinn bíl. Невідомо, яка там ситуація, в новинах практично нічого не говорять, але... Og þegar við komum slóks til Borodjanka blasir við sjón sem víta hefði vart getað ímynda sér. Kjarni bæjarins í rúst eftir átökin. Це жили дома, тут жили люди. Це центральна вулиця. Це магазин був. Магазин, аптека. А ось воєнкомат наш.
Военный комиссариат, чек? Да. Hér er eyðileggingin mun meiri en í Bucha þar sem líkin lágu á götum úti í tugatali en óttast er að margir reynist grafnir undir rústum þessara íbúðarhúsa þegar hægt verður að leita í þeim sem verður ekki auðvelt starf því víða eru enn ósprungin skotfæri og jarðsprengjur eins og hermaðurinn vinur Vítu bendir okkur á þegar við komumst út fyrir bæinn. Це противотанкові міни стоять. Це замінували, коли відходили, вони помінували це. Handan við jarðsprengjubeltið í útjaðri Borodjanka nálgumst við hús foreldranna. Þeir reynast á lífi og Víta reynir að telja þá á að yfirgefa svæðið. Куди? На чому? Нема машини, доця. Забрали? Да. Нема дитя. Були тіє кадировці і з чеченцями прийшли злі, як пантера, вечором. Добре, йдіть. Þrátt fyrir að hersetan hafi greinilega tekið mjög áðög tekst Vítu ekki að telja foreldra sína á að fara á brott. Þeir trúa því að hið versta sín og afstaðið og að hjálpin sé skammt undan líkt og hér fyrir utan rústir þessa stórmarkaðar í miðborginni þar sem verið er að dreifa matvælum. Því Borodjanka er bara einn af bæjunum hér í norður Úkraínu þar sem enn skortir allt. Símasamband, mat, vatn, gas og rafmagn. Og þar sem íbúðarnir verða því enn að bjarga sig sjálfur eftir bestu getu á hinn frumstæðasta máta. Vettvangsrannsókn hófst í Svarfaðardal í dag eftir að þrír bandarískir ferðamenn urðu þar undir snjóflóði í gærkvöld. Einn þeirra lést í flóðinu en hinir tveir eru alvarlega slasaðir. Bandarískur ferðamaður lést í gær þegar að lenti á samt tveimur félögum sínum í snjóflóði í Svarfaðardal. Hinir tveir hlutu einni alvarlega áverka og liggja á sjúkrahúsi. Mennirnir þrír eru allir fæddir 1988, vanir ferðamenn og velbúnir. Þeir voru á fjallaskíðum ofan við bæinn Skeið í innanverðum Svarfaðardal þegar snjóflóðið féll. Flóði var ekki stórt en virðist hafa fallið á töluverðum hraða niður brattar hlíð, urð og grjót. Það fer af stað þarna bara fylla í gílinu. Og hrífur það með sér þannig að töluverðan spotta niður eftir fjallinu. Einn mannana náði að hringja í neyðarlínuna og var hópslysa áætlun almannavarna virkjuð. 130 manns tóku þátt í aðgerðunum. Þegar viðbras aðilar komu á staðinn var einn mannana þegar látin. Þyrla landhelgisgæslunar sótti annan þeirra slösuðu. Ég myndi segja að öll aðgerðin hafi bara gengið mjög vel og það gekk bara vel að koma staðinn. Þeir voru þannig að einhverja 300 metra upp í fjallinu en það gekk greiðlega að koma að staðinn. Einn er fluttur suður á Landspítala og er þar á gjörgæslu. Og einn er hér á Akureyri og það er ekki óttast hans aldur. Þeim sem liggur á Landspítala er haldið sofandi í öndunarvél. Hvaða vinna tekur við núna hjá ykkur varðandi þetta mál? Og það svona venjuleg rannsóknar vinna í slysatilvikum. Það fer fram krufning á líki þess látna og síðan búin að fara fram vettvangsrannsókn í dag sem bara verið að skoða aðstæður og snúa lögin og svona reyna að komast til botns í því hvað gerist. Hagfræðingur sem sat í rannsóknarnefnd Alþingis sem hrunið telur að lög hafi verið brotin við söluna á Íslandsbanka með því að selja til einstaklinga og lítilla fjárfesta. Bankasýsla ríkisins vísar þessu á bug. Fólk á förnum vegi sem fréttastofa ræddi við í dag sagði ýmislegt við söluna minna á hrunárin. Ríkisendurskoðun hefur fallist á beiðni fjármálaráðherra að gera úttekt á sölu á hlutabréfum ríkisins í Íslandsbanka. Sigríður Benediktsdóttir, hagfræðingur við Yale Háskóla, sem var í rannsóknarnefnd Alþingis bankahrunið, telur að lög hafi verið brotin við söluna. Hún segir réttast að viðskiptum við einstaklinga og eignarhaldsfélög verði rift. Þeir sem beri ábyrgð á framkvæmdinni þurfi að axla ábyrgð. Við getum bara fullir það að það hafi farið að lögum alveg 100% í öllum okkar aðgerðum og við framkvæmt þessa útboðs var það átti það líka við, þannig að við bara vísum þessu alfarið á bug. Samt einhvern veginn virðist að koma flestum á óvart að það hafi allt nýri einstaklinga eða litla fjárfesta verið að fjárfesta hann. Sko, það kemur alveg skýrt fram í þessum gögnum sem að fóru fyrir þingnefndunar að það er eina krafa sem er gerð að viðkomandi kaupandi sé hæfur. Hann sé sem sagt fag fjárfestir og það skiptir engu máli hvort að upphæðin var milljón eða 5 milljónir eða milljörður. Í skriflegu svari frá Íslandsbanka hvernig fjárfestar sem fenguð að taka þátt voru valdir
segir að allir fagfjárfestar hafi getað tekið þátt eftir að tilkynnt var útboðið. Fréttastofa spurði einnig hvort í einhverjum tilfellum hafi verið lánað fyrir bréfunum að hluta eða öllu leiti. Svarið var að samkvæmt lögum sé bankanum óheimilt að veita lán sem séu tryggð með veði í hlutabréfum í bankanum sjálfum. Samkvæmt svari frá Landsbanka má ráða að í einhverjum tilfellum hafi verið lánað fyrir kaupunum. Arion banki tók ekki þátt í sölu hlutabréfa. Frá því að listi yfir kaupendur var birtur í vikunni hefur fátt verið eins mikið rætt. Meðal kaupenda eru Benedikt Sveinsson, faðir fjármálaráðherra og margir sem léku stórt hlutverk í bankakerfinu í hruninu. Ég held að þetta hefði mátt gera miklu betur. Og mér sýnist nú meira að segja að fjármálaráðherra sjálfur verið búin að viðkenna það. Æ, manni líður raunni illa yfir. Maður vaknar upp allt þetta gamla. Í sambandi við spillinguna og hrunið og... Ég hef áhyggjur á siðferði landsins. Ég hef það. Mér finnst að þetta átt að skoða bakgrunn fólks betur sem að finnst að átt að velja úr fólk til að kaupa þetta. Svona einhver spillingar líkt af þessu, sko. Verði ég að segja, á hans að hafa eitthvað legið yfir þessu máli, sko. En hérna, svona við fyrstu sín, þá finnst mann að þetta svona hrunbragur af þessu. Mér finnst að þetta vera voðalega skrítið, sko, og að leipa þessum mönnum inn þarna sem að Og voru búin að fara svo tríðna með þjóðina, jafnvel. Bara lyktar af spillingu. Og hvernig það? Bara, já, þú veist, ekki saman hvað maður og hvað maður heitir. Hvernig þið völdu þess aðila og hérna, hefðu eitthvað símótt geta jafnræðið sér þessu? Ég mjög lítið inn í þessu, sko. En svona, kom skringilega við mig, játa það. Það bara svo mikið læti kringum en allt þessu Bjarni gerir. Alltaf verið að skjóta á hann og en mér stannig að staða þessi ágætlega sko. Mér finnst það bara að vera harður rán. Þetta er sama saga með allt svona kapitalista dóta, vera að selja og kaupa allt hann. Því eru það að skoða náði? Nei, til hvers, ég hef ekkert vald um þetta. Ég ætla alltaf að fara að mótmæla á morgun, ég ætla að koma með trommuna og svo ætla ég að syngja eitt lag, sérstaklega til hans Bjarnabein. Og það verður ekki summertime eins og núna. Summertime and the living is easy. Þingmenn stjórnarandstöðunar kröfðust þess að skipuð verði rannsóknarnefnd til að rannsaka söluferli Íslandsbanka í stað þess að ríkis endurskoðanda verði falið verkið. Meiri hlutinn telur það ótímabært að svo stöddu. Fyrrverandi fjármálaráðherra segir stöðuna mjög alvarlega þar sem ásakanir spillingu og lögbrot komu úr öllum áttum. Þingmenn stjórnarandstöðu hafa nánast í allan dag ítrekkað þá kröfu að skipuð verði sérstök óháð rannsóknarnefnd til að fara yfir söluferlið á hlut ríkisins í Íslandsbanka. Fjármálaráðherra bað ríkisendurskoðanda í gær að gera úttekt á söluferlinu í ljósi ádeilunar og þar vilja stjórnarliðar byrja hjá ríkisendurskoðanda. Og held ég að við ættum að íta eins mikið eftir því og hægt er og gefi svo niðurstaða einhvað tilefni til þess að skoða þetta enn frekar, þá mun það ekki standa á þingflokki Framsóknar. Að stofnu verði hér rannsóknarnefnd til þess að skoða þetta. Í sama streng taka þingflokksformenn Sjálfstæðisflokks og Vinstri grænna, en þetta snýst ágreiningurinn því þingmenn stjórnarandstöðu telja rannsóknarnefnd hafa mun ítarlegri rannsóknarheimildir en ríkisendurskoðandi. Komiði með okkur, styðið okkur í það að fá rannsóknarnefnd hér í þinginu af því hún hefur ríkari heimildir, víðtækari heimildir til þess að byggja upp traustu. Sem við þurfum svo sárlega á að halda. Og þingmenn stjórnarandstöðu eru á einu máli þessa afstöðu. Umræðan þyngdist síðan verulega í dag eftir að viðtal Kjarnans við Sigríði Benediktsdóttur var birt að hún telji lög hafa verið brotin við söluna. Þetta er auðvitað bara heimsmeistara met í því að koma út úr snúninga tafarleiki og bara svona leið til þess að velta boltarum að unda sér og tryggja það að það verði engin raunveruleg rannsókn á því sem hér fór fram. Hér mjög alvarleg staða komin upp. Hér eru ásakanir spillingu, það eru ásakanir lögbrot, gagnrýni kemur úr öllum áttum á þetta söluferli. Alls munu 11 flokkar bjóða fram til borgarstjórnarkosninga í vor. Frestu til að skilin framboðum rann út á hádegi. Minnstu munaði að eitt framboðið félli á tíma, þar sem framboðsgögn og undirskriftalistar fundust ekki. Hvert framboð þarf að skila inn lista yfir frambjóðendur að lágmarki 23 og að hámarki 46. Svo framboði teljist lágmætt þar hver listi að hafa undirskriftir 160 meðmælenda hið minnsta.
Þeir sem bjóða fram í Reykjavík að þessu sinni eru þeir átta flokkar sem nú skipa borgarstjórn sem og Framsóknarflokkurinn, Reykjavík besta borgin og Ábyrg framtíð. Átta framboðstilkynningum var skilað inn í Kópavogi og jafnmörgum í Hafnarfirði, sjö stefna á framboði Reykjanesbæ og níu á Akureyri. Minnstu munaði að forsvarsmenn framboðsins Reykjavík besta borgin féllu á tíma þegar framboðsfrestur rann út í hádeginu í dag. Hvernig takk ég í törfnum við þeim? Limit þetta 4 mínútur, skilvum. Þá kemur bara mínútur þá sent. Kóttur. Þannig að þú ert ekki með neitt af gögnunum framboðið, framboðslistan eða með... Ég vorum að vinna í þessu í brúlakafi. Ég svaf lítið sem ekki til nótt og þrjárnættu þar undan, þannig að ég er ekki alveg með full fúlið fem, sko. Nei. Þannig að við veitum ekki hvora hvað tók gögnin, sko. Það er hvort við erum ennþá í múlakafi. Það er málið. Þið getur líka bara að fengi frestin til þess að græja þetta. Eins og segir, við ætlum ekki að setja hérna og bíða eftir þessu. Ég þarf að stoppa manna, hann er ólinast mér og færið inn í múlakafi og hann er að leika. Er listin, sko, er hann með listan eða er hann með mér eftir? Við vitum það ekki, ég er ósóin og veit bara ekkert hvað ég er að gera. Þá myndi ég leggja til að við veitum ykkur einfaldlega núna frest að þið hafi skilað inn framboðum tilkynningu. Þið þurfið að skila inn meðmælalista og hafið þá frest til 4 í dag til þess að koma undirriturum og meðmælalista. Hvar ertu? Til okkur. Ég sagði þetta til nótt, sko. Ég bara, það bara fyrst hlut, ég að leita hvort þetta hérna í bókana, skilur. Og hérna ég skildi þetta ekki. Það voru konar 240 meðmælalista síðast í þessi. Og rúmlega það, já, það rétt. Meðmælum það veist einnig tíndur, allt annað er fundið. Það var logo eftir þér. 240 stykki meðmælum það, hvað er það? Það lítur að vera. Nei, það er ekki það. Nei, það lítur að vera það sem lokum, sko. Já, já, já. Og nú lokum finn ég gögnin. Hér eru gögnin. Já. Þau eru runnur saman með fylgjögnin. Ok. Ég heiti verið nú tíma. Ok, gott mál. Ég var það bara að fá hérna bát, sko. Þetta gott með, þegar, eins og segja. Fyrst var ég stressaðar og sá ekki þrjánættur. Já. Hérna ég myndi ekki ná þessu með góðu fólki. Svo var ég svo glaður að ég sá ekki út af því. Já, eins og segja. Yes! Mótingin. Yes! Allt er gott sem endar vel. Fjármagn til hjúkrunarheimila verður aukið og þjónusta við íbúa verður bætt samkvæmt samningi sem Sjúkratryggingar Íslands, Samband íslenskra sveitafélaga og Samtök fyrirtækja í velferðarþjónustu undirrituð með heilbrigðisráðherra í dag. Samningarnir eru til 3 ára og nemur heildar fjármagn þeirra til þeirra 130 milljörðum króna. Þá er unnið að því að ungir fatlaðir einstaklingar fái þjónustu við hæfi utan stofnana. Auk þess vinnur heilbrigðisráðuneytið að því að finna húsnæði sem hentar sem hjúknarrými fyrir geð- og fíknisjúklinga í samstarfi við Reykjavíkurborg. Er þá hér með búið að leysa vanda þeirra sem voru langt undir meðalaldri og þarnast mikillar þjónustu á hjúknarheimilum eða í íbúðakjörnum? Nei, það er sannlega ekki búið að leysa hann hér og nú þó við ná saman. En það er eitt af þeim mikilvægum atriðum sem við tengjum í þessari umbóta vinnu sem framundan að bæta hag þessa fólks. Alzheimer samtökin og Parkinson samtökin fengu í dag rúmlega 500 fermetra húsnæði lífsgæða setursins á gamla Sankti Jósefsspítala til afnota. Styrtar og líknarsjóður Oddfellóreglunar á Íslandi færði samtökunum húsnæði til afnota en Hafnarfjarðarbær á þó húsið. Þetta er stór dagur fyrir Alzheimer samtökin og einnig fyrir Parkinson samtökin. Framkvæmdastjóri Alzheimer samtakanna segir daginn í dag skipta sköpum því að nú fáist aðstaða fyrir þennan hóp sem ekki hafi verið til staðar. Kostnaður við framkvæmdina er áætlaður 180 milljónir króna og lögðu á annað 100 sjálfboðaliða frá 15 bræðrastúkum Oddfellow 1300 vinnustundir í verkið. Framkvæmdakostnaðurinn reiknast sem framtíðar leiga næstu 15 ár fyrir bæði samtökin. Oddfellow-reglan safnaði einnig bæði til að styrkja kaupabúnaði og til að undirbúa húsnæðið sem hýsa mun þjónustumiðstöð fyrir segluna, yngra fólk sem greinist með heilabilun og þá sem eru skammtgengnir með Alzheimer, auk Parkinsons sjúklinga. Alzheimer greinist hjá fólki allt niður í 50. Bæði samtökin hafa lengi átt sér þann draum að koma upp einhvers konar aðstöðu, þannig að það sem að fólkið, sjúklingarnir geta komið og þegi þjónustu við hæfi,
Parkinson megin þá er meiri áhersla lögð á líkamlega þjálfun og sjúkraþjálfun en hjá okkur erum við mikið að hugsa líka hugræna þjálfun, félagslegu virknina en okkar hópur, hann hefur þá sérstöðu að fólk sem að greinist með heilabilun það hefur hingað til ekki haft í negin hús að venda og ekki haft hvergi í rauninni haft aðganga þjónustu sem hæfir þeim og sem að þau þurfa til að hæja á framgangi heilabiluna sjúkdóma og það þessi líkamlega virkni, hugræna virkni og félagslega virkni. Hjálp Oddfellow Fólks mikill happafengur, segir Vilborg, því samtökin hefðu aldrei ráðið við svo stórt verkefni upp á eigin spýtur. Sigurður Ingi Jóhannsson bað í morgun Vigdísi Häsler afsökunar á orðum sem hann viðhafði hana í gleðskap í tengslu við búnaðarþing. Hann hefur ekki viljað segja hver ummælin voru, en þau féllu þegar til stóð að lyfta Vigdísi fyrir myndatöku sem Sigurður Inga hugnaðist ekki. Vigdís birti færslu fund þeirra á Facebook í dag og sagðist hafa meðtekið afsökunarbeiðinni hans. Sigurður Ingi sagði samtali við fréttastofu að þau hefðu átt góðan fund og málinu væri lokið af beggja hálfu. Hann gaf ekki kost á viðtali í dag þrátt fyrir ítrekaðar tilraunir. Úkraínskar konur komu saman við rússneska sendiráðið við Túngötu í Reykjavík síðdegis í dag til að mótmæla innrás rússa í Úkraínu. Þar hengdu þær upp dúkkur sem voru útataðar í rauðri málningu sem líktist blóði og kröfðust þess meðal annars að Íslands stjórnvöld vísi sendiherra Rússlands úr landi. Dúkkurnar fengu þó ekki að hanga lengi því starfsmenn sendiráðsins mættu skömmu síðar til að fjarlægja þær. Við erum að gera þetta til áminningar af því sem hefur gerst í Bucha, Kharkiv, Mariupol og fleirum borgum í Úkraínu. 167 börn sem voru drepin í Úkraínu og þetta bara tala sem við vitum Hversu mörg eru þau drepin sem við vitum ekki Í Kastljósi kvöldsins verður meðal annars litið við á tökustað Napóleonskjalana sem byggja á samnefndri bók Arnalds Indriðasonar. Farið verður yfir blaðaljósmyndir ársins og fjallaðum leiksýninguna fyrrverandi sem verður frumsýnd í borgarleikhúsinu annað kvöld. En þá að veðri, það verður suðaustan 8-15 metrar landið vestanvert á morgun og líkur á jeljum en samfellt snjókoma á Snæfellsnesi tíma síðdegis. Hægari vindur og víða bjart fyrir austan. Hiti breytist lítið. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar og loknum íþróttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Mikið fjör í körfuboltahúsum landsins þar sem úrslitakeppni karla og kvenna í fullum gangi. Tiger Woods snýr aftur á golfvöllin í gær eftir alvarlegt fótbrot fyrir rúmu ári síðan. Hann átti góðan dag á fyrsta keppnisdegi Masters-mótsins. Og eftirvænting ríkir eftir fyrsta heimaleik karlalandsliðsins í handbolta með áhorfendum í tæp 3 ár. Þetta og sitthvað fleira í íþróttum rétt handan hótsins. Og áðurum við kveðum ykkur skulum renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Rússar neita að hafa verið að verki þegar flugskeiti hæfðu lestastöði í borginni Kramatorsk í austur hluta Úkraínu í morgun, þar sem tugir létust og hátt í 100 særðust. Fréttaritari RÚV heimsótti borginna Borodianka sem í rúst eftir sprengjuregn rússneska hersins. Hrun, bragur og spilling og arðránir meðal þess sem fólk á förnum vegi hafði að segja söluna á Íslandsbanka. Öðrum fannst fjármálaráðherra hafa staðið sig vel. Hagfræðingur telur að lög hafi verið brotin en Bankasýslan vísar því á bug. Rúmlega 30 bandarískur ferðamaður lést í snjóflóði í Svarfaðardal í gærkvöld. Þrír menn lentu í flóðinu og eru hinir tveir mikið slasaðir. Vettvangsrannsókn hófst í dag. 11 flokkar bjóða fram í Reykjavík í vor, framboðsfrestur rann út á hádegi. Minnstu munaði að Reykjavík besta borgin fjalli á tíma, þar sem listar framboðsins með ríflega 240 meðmælendum fundust ekki. Alzheimer samtökin og Parkinson samtökin fengu í dag höfðinglega gjöf frá líknarsjóði Oddfellow. Í fyrsta sinn aðstaða til fyrir þá sem hafa nýlega greinst með heilabilun. Næstu frétti verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og vefurinn okkar rúv.is er uppfærður allan sólarhringinn. En þessum fréttatíma lokið, njótið helgarinnar, hafa það gott og verið sæl.